Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nawayna ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair ibtigha' wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilm wa zayyinna bil hilm wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Allahumma akhrijna min dhulumatil waham wa akrimna bi nuril fahm. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Telah berkata Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid di dalam kitabnya Jalan Lurus Menuju Allah Subhanahu wa ta'ala, moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala panjangkan umur beliau dalam ketaatan dan keafiatan, dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala manfaatkan kita dengan beliau, dengan ilmu beliau dan dengan ilmu seluruh orang salih fi darain, amin Allahumma amin. Muka surat 186. Manfaat-manfaat yang diperlukan oleh penuntut ilmu dan orang alim. Syekh Zakaria Al-Ansari rahimahullahu ta'ala dalam kitabnya Al-Lu'lu' An-Nazm fi Rawm At-Ta'allum wa Ta'lim mengatakan ada 12 syarat mempelajari ilmu dan mengajarkannya. Pertama, bermaksud mempelajarinya sebagaimana maksud ilmu itu dibuat. Maka janganlah bermaksud atau berniat selain itu, seperti untuk mendapatkan harta, memperoleh kedudukan, mengalahkan musuh dan membangga-banggakan diri. Kedua, berniat mencari ilmu yang sesuai dengan kemampuannya, kerana tidak setiap orang layak untuk mempelajari berbagai ilmu dan tidak semua orang dapat menguasai semua ilmu, tetapi semuanya dimudahkan sesuai dengan kudratnya atau kebolehannya. Ketiga, mengetahui bahawa ilmu itu bertujuan menjadikan seseorang teguh dalam menghadapi suatu perkara. Keempat, menyerap ilmu dari awal sampai akhirnya secara visual dan secara pembenaran, tasdiq. Kelima, bermaksud mencari kitab-kitab yang baik yang merangkumi semua disiplin ilmu. Keenam, membaca kepada seorang guru yang dapat memberikan bimbingan dan seseorang yang dipercaya dapat memberikan nasihat dan tidak berkeras kepala dengan dirinya dan kecerdasannya. Ketujuh, berdiskusi dengan teman-temannya untuk melakukan pendalaman, bukan untuk mencari kemenangan, melainkan untuk saling menolong, memberikan manfaat dan mengambil manfaat. Kelapan, jika telah mengetahui ilmu itu, janganlah menyia-nyiakannya dengan mengabaikannya dan tidak pula mencegahnya dari orang yang patut mendapatkannya berdasarkan hadis, barang siapa yang mengetahui suatu ilmu yang bermanfaat lalu ia menyembunyikannya, nescaya Allah Subhanahu wa ta'ala pada hari kiamat memasangkan kendali pada dirinya dengan kendali api neraka. Dan jangan pula memberikannya kepada orang yang tidak layak menerimanya, sebagaimana yang terdapat dalam perkataan para nabi, janganlah kalian ikatkan permata pada leher khinzir. Artinya, janganlah kalian berikan ilmu kepada orang yang bukan ahlinya, yakni yang tidak layak menerimanya, dan hendaklah dia mencatat yang dapat disimpulkan dengan pikirannya yang belum pernah ada sebelumnya untuk orang yang datang sesudahnya, sebagaimana yang dilakukan oleh orang sebelum dia, kerana anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala tidak terhenti pada suatu batas. Kesembilan, jangan meyakini telah mendapatkan suatu ilmu dalam ukuran yang tidak dapat bertambah lagi, kerana itu suatu kekurangan. Kesepuluh, mengetahui bahawa setiap ilmu ada batasnya, maka jangan melampauinya dan jangan pula kurang darinya. Kesebelas, jangan memasukkan suatu ilmu pada ilmu yang lain, baik dalam belajar maupun berdiskusi, kerana hal itu dapat membingungkan pemikiran.
ke-12, setiap murid dan guru hendaknya memerhatikan hak yang lainnya, khususnya yang pertama, yakni murid, kerana guru bagaikan ayah, bahkan lebih agung. Hal ini disebabkan ayah mengeluarkan dia dari negeri fana, iaitu dunia, sedangkan guru menunjukkannya ke negeri yang kekal. Demikian dikutip dari kitab Al-Matla'ul Iqaz fi Ghurar Al-Fadh, karya Al-Allamah Abdullah bin Husain Bil-Faqih. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Pada pengajian yang lalu kita bahaskan antara adab seorang murid kepada guru, antara adab seorang murid terhadap gurunya adalah berkhidmat kepada gurunya. Antaranya adalah merendahkan diri, antaranya adalah untuk mendapatkan keberkatan, antaranya tidak mencari apatah lagi, tidak melihat apatah lagi mencari kekurangan, bahkan mendoakan agar supaya Allah Subhanahu wa ta'ala menutupi aib guru daripada matanya. Naam. Kemudian disebutkan beberapa perkara yang diperlukan ataupun niat-niat yang perlu ada pada seorang murid sewaktu mencari ilmu, dan niat-niat yang perlu ada pada seorang guru sewaktu mengajarkan ilmu. Yang disebutkan di sini kita dah bahaskan 1 sampai 5 pada pengajian yang lalu. Yang ke-6, membaca kepada seorang guru yang dapat memberikan bimbingan dan seseorang yang dipercaya dapat memberikan nasihat, dan tidak berkeras kepala dengan dirinya dan kecerdasannya. Ya, ini membaca kitab kepada seorang guru satu perkara yang penting. Adik. Oh, adik. Tak mau cakap, okey? Naam. Yang ke-6, membaca kepada seorang guru yang dapat memberikan bimbingan dan seseorang yang dipercaya dapat memberikan nasihat. Yakni menuntut ilmu, walaupun satu orang itu seorang yang pandai, akan tetapi perlu untuk dia berguru. Barang siapa yang tidak mempunyai guru, tak mempunyai ustaz, maka syaitan akan menjadi ustaznya, walaupun dia seorang yang pandai, walaupun dia seorang yang kerana guru dia dapat membimbing kita, kerana dia pun dibimbing oleh guru yang datang sebelumnya. Kadang-kadang kita fikir kita mempelajari sesuatu perkara itu, kita rasa kita baca kita boleh faham, kita rasa kita faham, tapi sebenarnya kita salah faham kalau kita tidak berguru. Dan kalau kita berterusan mempelajari dan membaca tanpa berguru, maka berterusan kita berada dalam kesilapan, kesalahfahaman memahami daripada ilmu tersebut. Maka sangat penting untuk kita mempunyai guru untuk memastikan bahawa apa yang kita baca dan apa yang kita belajar itu sesuai dengan apa yang ingin disampaikan, sesuai dengan makna yang diinginkan, seperti mana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan seperti mana yang dikehendaki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan apabila kita berdiskusi dengan kawan-kawan tentang ilmu, niatnya adalah untuk mendalami ilmu tersebut, bukan untuk melihat siapa yang lebih pandai, bukan untuk melihat siapa yang lebih hebat, bukan untuk nak menunjukkan oh aku lebih hafal dalil-dalil, lebih hebat hafalan, lebih dalam pemahaman dan sebagainya. La, tapi untuk mencari kebenaran ataupun untuk mengasah kita punya kefahaman dan sebagainya. Bila kita ada ilmu, jangan pula kita mencegah orang lain daripada mendapatkan ilmu. Kita kedekut, kita lokek dengan ilmu. Kita ada ilmu, kita faham, orang lain tak faham, dia tanya kita, kita tak nak bagi, kita tak nak share. Bahkan barang siapa yang mengetahui sesuatu ilmu, akan tetapi dia menyembunyikan ilmu tersebut, dia tak nak kongsi dengan orang lain, dia tak nak terangkan kepada orang lain,
maka dekat akhirat nanti dia akan dipakaikan dengan kalau kita tengok, kalau naik unta, naik kuda kan dia ada saddle, tempat pegang dia punya kendali tu kan, supaya boleh arahkan muka kuda tu ke kanan atau ke kiri atau ke depan. Jadi dekat akhirat nanti, wali'adzubillah, orang yang tak nak mengajarkan ilmu kepada orang yang bertanya, maka dia akan dipakaikan dengan pakaian, dengan benda tersebut yang diperbuat daripada api neraka, wali'adzubillah tabaraka ta'ala. Dan pada waktu yang sama, jangan pula berikan ilmu kepada orang yang tak layak untuk mendapatkan ilmu. Siapa orang yang tak layak mendapatkan ilmu? Contohnya orang yang mempelajari ilmu agama tapi bukan kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Boleh nampak daripada karakter ataupun kelakuan orang tersebut, yakni dia mempelajari ilmu bukan sebab nak dapatkan ilmu, tapi hanya untuk bermegah-megah atau untuk mendapatkan perkara-perkara dunia dan sebagainya. Jadi orang macam ni perlu diperbaiki niat dia dahulu sebelum diberikan ilmu. Kalau tidak, seakan-akan kita meletakkan benda yang mahal kepada, mengamanahkan benda yang mahal kepada orang yang tidak bertanggungjawab. Naam, satu orang kalau nak diberikan satu perkara yang mahal, perlu ada sifat amanah. Bila contohnya ayah ataupun ibu ataupun guru nak berikan satu duit yang banyak, nak amanahkan duit yang banyak, ataupun nak pakaikan pakaian yang cantik, dia akan pakaikan pakaian yang cantik bila anak tu dah pandai jaga kebersihan dan sebagainya. Kalau tak diberikan pakaian yang cantik tapi nanti kotor, nanti rosak. Wahakadha, begitu juga dengan ilmu. Kalau tidak diberikan kepada orang, kalau diberikan kepada orang yang tidak tahu nilai ilmu, maka dia akan tidak menjaga kehormatan ilmu tersebut. Kesembilan, yang ke-11 ni, jangan masukkan suatu ilmu pada ilmu yang lain, baik dalam belajar maupun berdiskusi, kerana hal itu dapat membingungkan pemikiran. Yakni bila kita bahaskan satu perkara, make sure perkara itu tak bercampur dengan perkara lain. Contohnya kita tengah cakap tentang kereta, tiba-tiba masuk tentang pertanian, lepas tu masuk tentang kedoktoran. Jadi orang jadi pening kepala. Orang ni nak cakap pasal apa? Pasal kereta ke? Pasal pertanian ke? Pasal ubat-ubatan ke? Dia cakap sekejap ke sini, sekejap ke sana. Perlu ada khusus. Kemudian Ar-Rabi' bin Sulaiman hafizahullahu ta'ala atau rahimahullahu ta'ala mengatakan, aku mendengar Asy-Syafi'i mengatakan, penuntut ilmu perlu kepada 3 perkara: usia yang panjang, harta dan kecerdasan. Hal itu beliau katakan dalam sebuah syair yang berbunyi, akhi lan tanalal ilma illa bisittatin sa'umbika an tafsiliha bibayani zakain wa hirsin wa ijtihadin wa bulghatin wa irsyadi ustadhin wa tuli zamani. Saudaraku, kamu tidak akan dapat ilmu kecuali dengan 6 perkara. Akan ku beritahu engkau dengan penjelasan yang terperinci: kecerdasan, kemahuan, iaitu keinginan, kesungguhan dan biaya, petunjuk guru dan masa yang lama. Ada berapa perkara yang diperlukan untuk mendapatkan ilmu? Ada berapa perkara? 6. Yang pertama, kecerdasan. Yang kedua, kena ada keinginan nak untuk mendapatkan ilmu. Yang ketiga, wajtihadin, kena ada sungguh-sungguh nak dapatkan ilmu. Yang keempat, kena ada biaya, bulghatun. Yang kelima, wa irsyadi ustadhin, nak kena ada petunjuk daripada guru. Dan yang ke-6 adalah memerlukan masa yang lama. Nak jadi orang alim bukan 1 hari, bukan 1 tahun. Bahkan nak jadi orang alim ni, kata guru kami Syekh Taha bin
Yusuf Karan hafizahullah atau rahimahullahu ta'ala, beliau mengatakan yakni belajar 10 tahun 15 tahun dekat madrasah tu hanya sebagai kunci untuk kita nak memahami ilmu ataupun masuk ke dalam gedung ilmu. Lepas kita dah ada kunci, barulah kita masuk gedung tu untuk nak mendapatkan ilmu tersebut. Masa belajar dekat madrasah 10 tahun 15 tahun itu baru nak memahami cara nak mendapatkan ilmu, baru nak belajar cara nak dapatkan ilmu, belum ada ilmu lagi. Tapi lepas tu bila kita sambung belajar, barulah kita akan mendapatkan ilmu. Jadi bila keluar daripada madrasah, barulah kita tak boleh berhenti belajar, kena sambung belajar, berterusan belajar sampai meninggal dunia, seperti mana yang disebutkan oleh Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Orang tanya dia, wahai Imam Ahmad, sampai bila engkau nak bawa ke sana ke sini pen dan paper, yakni kertas dan alat tulis? Dia kata, daripada aku bayi sehinggalah aku masuk ke dalam liang lahat, minal mahdi ilal lahdi, sampai aku meninggal dunia baru aku akan tinggalkan kertas dan pen. Naam. Jadi ada 6 perkara untuk mendapatkan ilmu: kepandaian ataupun kecerdasan, keinginan, kesungguhan, biaya, petunjuk guru dan masa yang lama. Imam Ahmad bin Zain Al-Habsyi mengatakan, bagi orang yang ingin mendapatkan manfaat ilmu untuk dirinya sahaja tanpa memerhatikan apakah ilmu itu bermanfaat untuk orang lain atau tidak, hendaklah mengutamakan ilmu yang lebih berpengaruh terhadap hatinya dan yang dapat lebih melembutkannya, dan hendaklah mengikatnya dengan menulis, mengulang-ulang dan semacamnya yang dapat menjadikannya bertambah kukuh, kerana hal itu lebih bermanfaat bagi dirinya dibanding banyak ilmu yang tidak membuatnya mendapatkan pengaruh, kelembutan dan kekhusyukan. Demikian pula dalam semua perbuatan, keadaan dan sebagainya, hendaklah seseorang mencari yang paling banyak untuknya meskipun tidak layak dan tidak sesuai bagi orang lain. Ini bagi seseorang yang ingin mendapatkan manfaat untuk dirinya sahaja. Naam. Imam Ahmad bin Zain Al-Habsyi menyebutkan, kalau kita nak belajar dan kita punya belajar tu niat dia untuk diri kita sahaja, bukan untuk niat orang lain, bukan untuk nak disampaikan kepada orang lain, maka ilmu yang perlu kita utamakan apa? Ilmu yang akan dapat memperbaiki keadaan hati kita dan akan dapat melembutkan hati kita. Dan bila kita mempelajari ilmu-ilmu tersebut, hendaklah kita menulis, hendaklah kita mengulang kaji dan semacamnya yang dapat menjadikan ilmu itu bertambah mantap. Naam, kerana hal itu lebih bermanfaat bagi dirinya dibanding banyak ilmu yang tidak membuatnya mendapatkan kelembutan dan kekhusyukan. Maksudnya cari ilmu yang dapat mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilmu ada banyak, ilmu agama ada macam-macam cabang, akan tetapi cari ilmu-ilmu yang akan dapat dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang dapat melembutkan hati kita daripada bermaksiat kepada Allah. Yang ini bermaksiat itu mengeraskan hati. Jadi perkara-perkara yang dapat melembutkan hati ini supaya dapat taat kepada perintah Allah Subhanahu wa ta'ala dan dapat meninggalkan maksiat-maksiat, maka itu ilmu yang lebih penting untuk dipelajari. Adapun orang yang dengan ilmunya ingin memberi manfaat kepada orang lain, hendaklah menjadi seperti seorang doktor yang memerhatikan penyakit, sebab-sebabnya, materinya, dan memberi obat kepada yang sakit sesuai dengan penyakitnya. Boleh jadi ada orang yang datang kepadanya memiliki penyakit sama tetapi diberi obat berbeza, tidak seperti yang diberikan kepada orang yang sebelumnya, kerana dia tahu sebab penyakitnya berbeza dengan penyakit orang yang sebelumnya. Demikian pula dengan ilmu diberikan kepada setiap orang sesuai yang pantas menerimanya dan tidak mengukur orang yang pantas menerimanya dengan ukuran dirinya. Ini juga berlaku pada orang yang ingin membuat karangan dan semacamnya. Naam. Jadi bila kita nak menuntut ilmu,
untuk disebarkan kepada orang lain, maka kita perlu mempelajari dengan betul. Sebab apa? Sebab kita nak sampaikan kepada orang lain. Kita perlu pastikan bahawa ilmu itu sesuai untuk diberikan kepada orang lain, dan apa yang kita nak sampaikan itu benar-benar betul. Sebab kadang-kadang bila kita bagi ubat salah, nanti orang tu bertambah sakit. Bila diberikan ilmu yang salah, maka orang itu akan bertambah sesat, waliyadzubillahi tabaraka wa ta'ala. Naam. Kemudian Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad mengatakan, hendaklah seseorang menguasai suatu disiplin ilmu hingga dia dinisbahkan dan dikenal dengan ilmu itu. Mempelajari sesuatu ilmu sampai dia menjadi orang yang paling hebat dalam ilmu tersebut. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu mengatakan, seseorang yang banyak melakukan perbuatan tertentu, dia akan dikenal dengannya, dan hendaklah mengambil sekadarnya sahaja dalam ilmu yang lain dan menguasainya secara global, sehingga bila ditanya tentang sesuatu, dia memiliki pengetahuan tentangnya dan tidak jahil. Kerana itu Imam As-Suyuti mengarang kitab An-Nuqayah dan mensyarahkannya. Dan jika menghafal suatu ilmu, dia menghafal semua ilmu yang berhubung dengannya. Jika engkau memiliki ilmu tersebut sekadarnya, maka ilmu yang berkaitan dengannya juga cukup sekadarnya. Dan lebih baik bagimu menguasai 10 masalah dengan sebaik-baiknya daripada membaca sebuah kitab dengan sempurna tetapi tidak menguasainya, atau sebagaimana yang beliau katakan. Nah, dekat sini antara yang disebutkan bahawa perlu untuk kita menjadi mahir dalam satu bidang. Walaupun kesemua ilmu agama itu perlu dipelajari, diketahui, yang fardu ain daripadanya, akan tetapi kalau boleh kita perlu untuk mengambil satu ilmu itu sehingga kita menjadi mahir dalam ilmu tersebut. Naam. Beliau, semoga Allah Subhanahu wa ta'ala memberi manfaat dengannya, juga mengatakan ilmu usul ada dua. Pertama, ilmu usuluddin seperti masalah akidah. Seseorang harus mengambil ilmu ini sesuai dengan keperluannya, seperti akidah yang dijelaskan oleh Imam Ghazali. Kedua, ilmu usulul fiqh. Ilmu ini sulit dan tidak mudah difahami. Ia tidak wajib bagi setiap orang, maka semestinya seseorang mengambil dari kedua ilmu usul tadi sesuai dengan keperluannya yang mendesak. Kemudian mengambil kitab-kitab ringan yang melembutkan hatinya, membuatnya gemar, suka kepada akhirat, dan membuatnya zuhud di dunia. Kemudian beribadah dan bersungguh-sungguh dalam melakukannya, dan banyak membaca Al-Quran dengan kesungguhan. Jika tidak memungkinkan melakukannya di sebahagian waktu, hendaklah banyak berzikir dan melakukannya secara terus-menerus dalam setiap keadaan. Kerana umur itu singkat dan orang yang menganggur dan menyia-nyiakan sebahagian besarnya. Hendaklah puncak perhatian dan belajarnya pada masalah-masalah yang penting dari hal-hal tersebut, maka belajar dan menghafallah hal-hal yang penting. Jika tidak ingin mempelajari selainnya, lakukanlah sekali sahaja. Nah, dekat sini Imam Abdullah bin Al-Haddad menyebutkan bahawa setengah-setengah ilmu seperti akidah dan usulul fiqh ini merupakan ilmu yang berat, ilmu yang dalam, yang mana kita hanya ambil yang penting sahaja daripadanya, dan selebihnya kita beri masa kita ni untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan membaca kitab-kitab yang ringan, yang melembutkan hati kita, yang membuatkan kita gemar kepada negeri akhirat, yang membuatkan hati kita ini tidak tertipu dengan kenikmatan-kenikmatan dunia, membuatkan diri kita bersemangat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, membaca Al-Quran dan sebagainya. Maksudnya apa? Maksudnya kadang-kadang kalau kita tak mampu nak mempelajari, nak menjadi orang alim, paling kurang kita menjadi ahli ibadah, orang yang suka beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana dengan kita bersungguh-sungguh beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala akan mendatangkan
keridaan dan kecintaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habsyi, semoga Allah Subhanahu wa taala memberi manfaat dengannya, mengatakan, hendaklah seorang penuntut jalan akhirat sentiasa mencari manfaat di mana pun berada, baik pada ahlinya maupun yang bukan, mengambil dari setiap orang bagaimanapun ia, baik ia seorang alim maupun awam, kerana terkadang akhlak yang bagus didapati pada sebahagian orang awam dan tidak pada yang lainnya termasuk dirinya. Di antara keadaan seorang yang benar adalah mengambil dari teman bergaulnya segala yang baik yang ia lihat terdapat padanya, baik ucapan maupun perbuatan, dan meninggalkan yang buruk darinya. Dan bila mengambil manfaat yang terdapat padanya, maka janganlah yang berupa kerusakan dan penyimpangan. Ini penting, terutamanya untuk adik-adik yang belajar, khususnya dekat madrasah. Kita perlu untuk mencari manfaat daripada mana pun, mencari kebaikan pada diri sesiapa pun. Bila kita berkawan, kita duduk kat madrasah, kita balik rumah, mana-mana sahaja kita berada, kita cuba cari kebaikan, baik dalam perkataan orang, baik dalam perbuatan orang. Yang baik kita ambil, yang tak baik kita tak ikut. Kawan-kawan cakap perkara-perkara yang tak elok, kita jangan ikut. Kawan-kawan buat perkara yang tak elok, kita jangan ikut. Yang baik daripada apa yang mereka katakan dan mereka lakukan, kita ikut. Tapi yang tak baik, kita tinggalkan. La ilaha illallah. Kadang-kadang sekarang ni kita ikut trend. Tengah trend sesuatu perkara, tengah viral sesuatu perkara, kadang-kadang anak-anak muda ni, kalau benda tu, hatta benda tu tak elok, bahkan kadang-kadang memudaratkan diri sendiri, tapi sebab benda tu trend, sebab benda tu viral, dia pun ikut. Waliyazubillah. Kita ada akal fikiran, kita tahu apa benda yang baik, apa yang buruk, kita dapat bezakan, maka kita jangan ikut. Kita jangan ikut just because benda tu trend, just because benda tu semua orang buat, kita kena buat. Kita rasa kalau kita tak buat, kita ketinggalan. Jangan kita tertipu dengan syaitan. Jangan kita tertipu dengan ingatkan untuk nak fit in, kita kena buat apa orang lain buat. Kalau kita tak buat, nanti kita ketinggalan dan sebagainya. Itu salah. Kita ketinggalan kalau kita tak ikut apa yang Rasulullah buat. Kita akan ketinggalan kalau kita tak beradab dengan adabnya Rasulullah. Kita ketinggalan kalau kita tidak berakhlak dengan akhlaknya Rasulullah. Kita ketinggalan kalau kita tak buat apa yang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu betul. Trendsetter yang sebenar adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun kalau trend-trend yang viral dekat YouTube dan sebagainya, ataupun kat Instagram, ataupun kat mana-mana yang kita dengar, maka kalau benda tu tidak memudaratkan kita, dan kalau benda tu selari dengan agama Islam dan sunnah Rasulullah, maka boleh diikut. Tapi kalau ianya bersanggahan, maka tidak perlu diikut. Beliau juga mengatakan, pemahaman bagi pemiliknya merupakan nikmat yang sangat besar, namun terkadang mereka tidak merasakan sebagai nikmat. Berkaitan dengan kenyataan tersebut, misalnya tentang perhatian pada kitab, pada hakikatnya Allah Subhanahu wa taala yang menjadikannya memiliki perhatian pada kitab dan selainnya. Dan seorang yang mempelajari kitab hendaklah memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala agar memudahkan baginya pemahaman dan menghadirkannya, sehingga ia dapat memperoleh keinginannya dan Allah membuka baginya pemahaman dalam agama. Naam. La ilaha illallah. Dekat sini disebutkan bahawa kefahaman, bila kita mendapat satu kefahaman, bila kita belajar satu ilmu, kita faham, itu merupakan satu nikmat yang besar. Bahkan perlu untuk kita merasakan bahawa nikmat itu lebih besar daripada nikmat dunia. Yang ini bila kita baca kitab-kitab agama, kita dapat faham, kita boleh faham. Ataupun hari ini kita masuk kelas, kita dapat faham satu masalah, satu perkara yang dibahaskan, maka itu merupakan pada hakikatnya nikmat yang besar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Walaupun kita tak nampak, kita kadang rasa nikmat tu, contohnya dapat makanan, dapat duit, dapat baju, dapat tu, dapat ini. Tapi dapat faham sesuatu perkara, itu adalah nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala yang perlu untuk kita syukuri. Dan kalau kita bersyukur atas nikmat mendapat kefahaman, Allah akan tambah. Kita bersyukur, kita dapat
faham satu perkara yang diajarkan, maka Allah akan tambah nikmat tersebut. Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas mengatakan, ada dua perkara yang baik untuk diperhatikan bagi seorang penuntut ilmu. Pertama, janganlah masuk ke dalam sesuatu perkara ilmu dan amal melainkan dengan niat yang baik. Kedua, hendaklah memerhatikan buah dan hasilnya, dan bila tidak memerhatikan ini, tidak akan mendapat manfaat. Beliau juga mengatakan, apabila seseorang penuntut ilmu membaca suatu manfaat dan ingin menghafal dan mencatatnya, tetapi tidak terdapat tinta dan pena, hendaklah menulisnya dengan jarinya pada telapak tangan atau pada lengannya. Naam, Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas mengatakan, sebelum nak mempelajari sesuatu ilmu, ada dua perkara yang kita kena lakukan. Satu, kena ada niat yang baik, dan yang kedua, kita nak tengok apa natijah, apa hasil yang akan kita dapat daripada ilmu tersebut. Kalau ilmu tersebut mendekatkan kita kepada Allah dan Rasul, maka itu perkara yang baik, maka kita boleh pelajari. Adapun dengan mempelajari ilmu tersebut tidak mendekatkan kita kepada Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka ditinggalkan. Lepas tu diberikan satu faedah dekat sini. Bila kita baca satu buku ataupun kita dengar satu manfaat, satu nasihat, tapi kita tak ada pen dengan paper, kita tak ada kertas, kita tak ada pen, jadi apa kita buat? Kita tulis dekat tangan kita, sama ada tulis dekat tapak tangan kita ataupun kita tulis dekat lengan kita. Apa yang kita faham daripada apa yang disampaikan, sama ada dalam ceramah ataupun daripada buku yang kita baca, maka kita tulis dekat lengan kita ataupun dekat tapak tangan kita. Kemudian diceritakan, telah sampai keterangan kepada kami bahawa Imam Syafi'i sampai di kota Madinah dan duduk di dalam halaqah Imam Malik, dalam kelasnya Imam Malik. Ketika itu Imam Malik sedang meriwayatkan kitab Al-Muwatta kepada orang-orang yang ada di sana. Imam Malik meriwayatkan 18 hadis, sedangkan Imam Asy-Syafi'i berada di barisan belakang. Imam Malik menatapnya dan dengan pandangan ketika Imam Syafi'i menulis dengan jarinya pada belakang tangannya. Ketika jemaah majlis telah bubar, Imam Malik memanggilnya dan bertanya kepadanya tentang negerinya dan nasabnya. Maka Imam Syafi'i pun memberitahukannya. Lalu Imam Malik berkata kepadanya, aku melihat kamu mainkan tanganmu di belakang telapak tanganmu. Imam Syafi'i menjawab, tidak, melainkan ketika Tuan meriwayatkan sebuah hadis, saya menulisnya di atas belakang tangan saya. Jika Tuan mahu, saya akan ulangi apa yang Tuan riwayatkan kepada kami. Imam Malik berkata, bacakanlah. Maka Imam Syafi'i pun membacakan, meriwayatkan 18 hadis yang semula yang diriwayatkan oleh Imam Malik. Lalu Imam Malik mendekatkannya kepada dirinya. La ilaha illallah. Naam. Imam Syafi'i sewaktu belajar, dia orang yang susah. Imam Syafi'i merupakan anak yatim, tak ada ayah. Naam. Jadi dia tak ada pen, tak ada paper. Dia tak ada pen dan paper, tapi bila Imam Malik meriwayatkan hadis, maka dia menulis dekat tangan dia. Imam Malik nampak macam dia main-main. Sebab apa? Orang tengah mengajar kat depan, lepas tu dia tulis. Macam kadang-kadang sebab ustaz dia tak tahu apa anak murid tulis kat belakang. Mungkin anak murid tengah tulis apa yang ustaz tu sampaikan, mungkin dia tengah tulis benda lain. Ala kulli hal, jadi Imam Malik nak test, nak tengok apa yang ditulis oleh anak muridnya. Boleh ustaz tengok apa yang korang tulis? Boleh tak boleh? Naam. Jadi Imam Malik panggil Imam Syafi'i dan bertanya, apa yang kamu tulis dekat atas tangan kamu? Nampak macam main-main kan? Jadi Imam Syafi'i pun kata, dia tulis apa yang sedang disampaikan, hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Imam Malik. Jadi ditulis. Imam Malik kata, kalau betul kamu tulis apa yang aku riwayatkan, sekarang ni baca balik. Jadi Imam Syafi'i pun membacakan setiap apa yang dibaca oleh Imam Malik tadi dalam kelas. Dan Imam Malik dapati bahawa memang betul Imam Syafi'i sedang tulis apa yang sedang dibacakan di hadapan.
Beliau juga mengatakan, apabila melewati suatu bacaan yang engkau belum memahaminya atau belum dapat menghadirkannya dalam fikiranmu, maka ulangilah sekali lagi di lain waktu, kerana waktu itu berbeza. Dan apabila terdapat suatu masalah yang sulit bagimu pada waktu pembacaan, maka lihatlah sekali sahaja pada tempat yang diduga terdapat penjelasannya, kerana banyak melakukan peninjauan kitab pada waktu pembacaan akan menghilangkan keberkatan waktu, memecahkan substansi dan menyia-nyiakan apa yang ada dalam fikiranmu. Dan apabila engkau mempelajari pelajaranmu, hendaklah mengaktifkan pemikiranmu agar menjadi jelas maknanya, dan janganlah mengikat dengan apa yang engkau lihat pada baris-baris tulisan. Pemahaman orang yang membaca akan terbawa kepada yang mendengarkan, kebodohannya juga akan terbawa kepada mereka, dan demikian pula cahayanya. Begitu juga beliau juga mengatakan, para salaf mengatakan bahawa menulis dan mempelajari ilmu nahwu setelah asar dapat melemahkan akal dan pandangan. Ahli metafizika juga mengatakan demikian. Para salaf kita tidak membaca kitab yang bersifat pemikiran berat setelah waktu asar. Pemikiran sewaktu asar, setelah waktu asar. Membacanya di waktu malam, jika di waktu siang tidak memungkinkan, adalah lebih baik daripada setelah asar. Beliau juga mengatakan, Sayyidina Abdullah Al-Idrus meskipun seorang yang cerdas, pandai, tidak membacakan kepada seseorang sebuah kitab fiqah melainkan bersama kitab tasawuf. Sedangkan Sayyid Sulaiman bin Yahya Maqbul Al-Ahdal tidak memulai pelajaran, tetapi setelah mengawalinya dengan sedikit membaca kitab Ihya, baru kemudian membaca kitab fiqah. Naam, dekat sini dia bagi satu poin. Tadi dah bagi satu poin kan, bila kita dengar faedah, bila kita dengar ada satu perkara, poin yang penting untuk kita catat. Kalau tak ada kertas, kita tulis kat tangan ataupun kat lengan. Lepas tu dia bagi tips belajar yang lain. Apa dia? Bila kita baca, kita tak faham. Contohnya kita baca di waktu pagi, tak faham, dan kita baca pada waktu lain. Bukan bermakna kita baca sekali tak faham, kita tak akan faham. Bila kita tak faham, tak apa, kita tutup dulu, kemudian waktu lain baru kita buka balik dan cuba baca. Mungkin pada waktu lain kita lebih mudah untuk nak faham daripada waktu yang kita baca di awal tadi. Naam. Dan tips belajar, contohnya tengah baca kitab tasawuf, jangan pula apa yang ada dalam kitab tasawuf ni kita sibuk nak cari kat tempat lain. Contohnya, dia ada bagi reference tentang masalah fiqah, kita pula buka kitab fiqah, lepas tu buka kitab tafsir, buka kitab tu, buka kitab ini, sehingga akan hilang keberkatan. Kita tengah fokus satu kitab, lebih baik untuk kita fokus dalam kitab tu betul-betul. Nah, kemudian dikata tips belajar yang seterusnya adalah setengah-setengah waktu itu tak bagus untuk kita pelajari setengah-setengah ilmu. Contohnya lepas asar, kalau boleh jangan belajar kitab nahwu, kitab Arab, bukan kitab bahasa Arab, maksudnya kitab untuk memahami bahasa Arab. Nahwu tu tata bahasa Arab, maka jangan dibacakan setelah asar. Ataupun kitab fiqah, kitab-kitab yang berat-berat jangan dibaca selepas asar. Lepas asar ni baca kitab-kitab ringan, kitab tasawuf, kitab yang berunsurkan cerita-cerita dan sebagainya. Naam. Kemudian diceritakan tentang orang-orang alim. Orang-orang alim ni biasanya kalau nak baca kitab-kitab yang berat-berat, akan diawali dengan kitab-kitab yang ringan dulu. Diawali dengan kitab-kitab yang ringan. Begitu juga kalau kita nak semayang malam tahajud, kita bukan terus semayang panjang. Kita bangun qiyamul lail, kita buat 2 rakaat pendek dulu, bagi kita punya body. Kita bila bangun tidur, kadang-kadang kita punya kepala grogi kan, kita tak dapat nak fokus. Jadi kita semayang 2 rakaat pendek, bila dah segar, baru kita semayang dengan solat yang panjang. Syekh Muhammad bin Awad Bafadal mengatakan,
beliau, iaitu Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas, semoga Allah Subhanahu wa taala memberi kita manfaat melaluinya, menyukai jika seseorang membaca kitab memulainya dengan sesuatu bacaan yang mengandungi khabar gembira bagi yang mendengarnya. Pernah datang kepadanya seorang pelajar yang ingin membaca kitab Sahih Bukhari, lalu memulai membaca fasal kitab janaiz, kitab jenazah, maka wajah beliau berubah dan mencelanya, yang ini memarahnya dengan keras, lalu mengatakan, apakah di dalam kitab ini tidak ada bab lain selain bab tentang jenazah? Permulaan dan pembukaan yang baik merupakan bukti kecerdasan dan kepandaian. Ini satu lagi poin, tips belajar. Bila kita nak baca dengan ustaz, biar baca topik-topik, mulakan bacaan itu dengan topik-topik yang baik-baik. Jangan dimulakan dengan topik-topik yang berat lah, macam jenazah dan sebagainya. Kemudian disebutkan di sini bahawa tahu memilih apa yang nak dibaca pada tempat yang betul, pada keadaan yang betul, itu adalah satu tanda kepandaian. Seorang ulama mengatakan waktu terbaik untuk menghafal adalah menjelang subuh, iaitu sebelum subuh, waktu yang paling baik untuk kita nak hafal. Nak hafal Quran ke, nak hafal hadis ke, nak belajar apa-apa pun, yang terbaiknya sebelum subuh. Untuk membahaskan ilmu adalah di waktu pagi. Kita nak membuat perbahasan tentang ilmu itu di waktu pagi. Untuk menulis adalah di tengah hari, dan untuk mempelajari dan berdiskusi adalah di waktu malam. Al-Khatib mengatakan sebaik-baik waktu menghafal adalah menjelang subuh, kemudian tengah hari, lalu pagi hari. Beliau juga mengatakan menghafal di waktu malam lebih bermanfaat daripada menghafal di waktu siang. Waktu lapar lebih bermanfaat daripada waktu kenyang, dan sebaik-baik tempat menghafal adalah kamar dan setiap tempat yang jauh dari hal-hal yang melalaikan. Ini penting. Dia kata apa? Waktu menghafal pada waktu malam, menghafal di waktu malam lebih bermanfaat daripada hafal waktu siang. Jadi kalau kita nak belajar, nak ulang kaji pelajaran, waktu yang paling baik waktu malam. Jadi bila waktu malam, jangan pula kita membazir masa antara maghrib dan isyak. Kalau tak ada apa-apa yang ditetapkan untuk kita baca dan sebagainya, gunakan waktu antara maghrib dan isyak dengan sebaiknya, menghafal, baca Quran dan sebagainya. Kemudian lepas isyak, kalau ada waktu, contohnya setengah jam atau 1 jam, kita kena belajar selepas isyak, gunakan waktu itu sebaiknya. Tak perlu nak tidur lambat dan sebagainya, tapi waktu belajar tu kita fokus, kita gunakan waktu yang ditetapkan oleh madrasah untuk belajar sebaiknya. Jangan tengok kiri, jangan tengok kanan, jangan nak main, jangan nak terganggu dengan orang yang main tak nak belajar, biar dia tak belajar, kita belajar. Faham? Nah. Kemudian waktu lapar lebih bermanfaat daripada waktu kenyang. Kalau boleh, bila kita tengah belajar, tak perlu makan sampai terlalu kenyang. Sebab bila terlalu kenyang, kita susah nak belajar. Bila terlalu kenyang, susah nak belajar. Dan bila waktu lapar tu, lagi senang ilmu masuk daripada waktu kenyang. Jadi sekarang ni bulan Ramadan, sebenarnya waktu untuk nak mengasah kepandaian dan kefahaman kita. Allah berikan kita dalam setahun ada 30 hari, ada 1 bulan ni untuk mendatangkan kepandaian, kebijaksanaan kepada orang-orang yang berpuasa dengan sebenar-benarnya. Dan juga diberikan perut kita ni untuk berehat. Ada sebulan untuk perut kita rehat, supaya boleh dibersihkan perut tersebut. Sepanjang tahun kita makan, masukkan macam-macam. Sebulan kita bagi dia rehat, dan supaya makanan-makanan yang kita makan sepanjang tahun tu, yang kadang-kadang tak sempat nak hadam betul-betul, kita makan banyak sangat sampai benda tu tak sempat nak hadam betul-betul. Jadi bila kita puasa ni, seakan-akan beri masa kepada perut kita ni nak hadam betul-betul makanan yang kadang-kadang tak sempat nak hadam sebelum Ramadan. Jadi bila kita selepas 29 atau 30 hari berpuasa, maka perut tu jadi kosong, bersih, dan fikiran kita menjadi lebih tajam, lebih mudah untuk nak fokus. Jadi mempelajari ilmu sewaktu lapar lebih bermanfaat daripada sewaktu kenyang. Jadi kalau boleh sewaktu belajar, jangan makan sampai kenyang.
Jangan makan sampai kenyang. Dan sebaik-baik tempat menghafal adalah bilik dan setiap tempat yang jauh dari hal-hal yang melalaikan. Bila kita belajar, jangan duduk dekat tempat-tempat yang boleh menarik perhatian kita. Contohnya ada orang main, kita tahu kalau duduk sebelah kawan ni, dia akan main. Jadi dia akan mengganggu kita. Ataupun dia sekejap-sekejap dia nak tanya kita, sekejap-sekejap duduk jauh daripada orang yang akan mengganggu kita sewaktu kita belajar. Ataupun kalau kita balik rumah, kalau kita nak belajar, jangan duduk dekat dengan TV. Ataupun kalau dekat rumah ada gadgets ataupun ada handphone, offkan internet, wifi dan sebagainya, supaya tak ada disturbance, tak ada gangguan. Kalau dulu setiap tempat yang jauh dari hal-hal yang melalaikan, tapi sekarang ni hal yang melalaikan tu dekat tangan kita. Jadi kita kena off, kita kena tutup mobile data, tutup wifi dan sebagainya, supaya benda tu tak kacau kita. Kalau kita yang on sendiri, gatal tangan, tu salah kita. Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad mengatakan, setiap ilmu mempunyai pokok. Apabila seseorang mencermatinya, menelitinya, maka cabang-cabangnya akan tercermati baginya, yakni akan menjadi teliti baginya. Barang siapa yang ingin menguasai suatu disiplin ilmu, hendaklah ia mengambil pokoknya agar cabangnya mengikuti. Maksudnya setiap ilmu tu ada asal usulnya. Maka kita pelajari asal usul setiap ilmu itu dengan prinsip-prinsip ilmu tersebut dengan betul, maka cabang-cabangnya pun akan kita fahami. Tapi kalau kita tak belajar dia punya asas betul, maka macam mana kita nak dapat faham dia punya cabang-cabang dia. Al-Habib Ahmad bin Umar bin Smith mengatakan, apabila engkau telah mendapatkan suatu manfaat, maka berilah manfaat kepada orang lain dan katakanlah kepadanya agar memberikan manfaat kepada orang lain lagi, agar Allah Subhanahu wa ta'ala menambahkannya untukmu. Dalam sebuah syair dikatakan, afidu jahulan ma alimtumuhu dunahu yufidukumur rahman ma tajhalunahu. Berilah pengertian, berilah kefahaman, berilah ilmu yang kalian tahu kepada orang yang tak tahu, niscaya Allah Subhanahu wa ta'ala akan memberi pengertian, pemahaman, ilmu yang kalian tidak tahu. Al-Habib Alwi bin Abdul Rahman Al-Mashhur, semoga Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita manfaat melaluinya, berkata, penuntut ilmu harus memiliki 3 hal: jam untuk menepati waktu, kompas untuk mengetahui kiblat, dan pen untuk menulis segala yang bermanfaat baginya. Apa 3 perkara yang perlu penuntut ilmu ada? Jam untuk nak tahu masa. Yang kedua, kena ada kompas untuk nak tahu beribadah dengan betul kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga, kena ada pen. Jam, kompas dengan pen. Dan ada jam untuk kita nak jaga waktu. Bukan ada jam tapi lepas tu untuk kita bazir waktu. Ataupun kita ada jam tapi kita tak ikut. Contohnya macam dekat madrasah ada jadual waktu, ada jam, ada jadual waktu yang perlu kita ikut. Jadi jadual waktu, jam tu untuk guna kita ikut jadual waktu madrasah. Naam. Dan pen untuk menulis segala apa yang bermanfaat. Naam, catatan akhir ni boleh baca sendiri kalau ada waktu. Naam, kemudian yang kelima, ini bahagian ni menarik juga, doa dan zikir yang bermanfaat bagi penuntut ilmu. Dalam kitab Al-Atiyah Al-Haniyah, Al-Imam Ali bin Hasan Al-Attas mengatakan, ambillah sebagai zikir dari Asma'ul Husna yang menjadikanmu memiliki kemampuan menghafal ilmu, memahami makna-makna dan menuturkan hal-hal yang unik daripadanya. Dua nama ini Al-Mubdi'u yang memulai penciptaan, dan Al-Khaliq yang maha pencipta. Bacalah paling sedikit 100 kali setiap hari dan tidak ada batas maksimumnya. Dan caranya adalah dengan mengucapkan Ya Mubdi'u Ya Khaliq. Nak mendapatkan ilmu, nak mendapatkan kefahaman ilmu, nak mendapatkan penguasaan ilmu dan menerangkan ilmu tersebut, maka kita jadikan wirid harian kita Ya Mubdi'u Ya Khaliq paling kurang 100 kali, dan tak ada limit.
Naam, dan tak ada limit. Nak baca 500 kali boleh, ya mubdi'u ya khaliq. Nak baca 1000 kali boleh, nak baca 5000 kali boleh. Tak kisah banyak mana kita nak baca. InsyaAllah kita akan diberikan ilmu, diberikan kemudahan untuk nak faham ilmu, diberikan kemudahan untuk nak menghafal ilmu. Naam. Ustaz punya ustaz ajarkan kalau boleh baca 100 kali ni sebelum subuh. Kalau boleh kita baca ya mubdi'u ya khaliq sebelum subuh. Naam. Beliau juga berkata apabila hendak tidur bacalah ayat ni. Yang mana yang dah hafal ayat ni senang. Kalau tak hafal mungkin boleh tulis. Kita buat nota, tulis apa yang boleh dibaca sebelum tidur. Ayat-ayat Al-Quran yang boleh dibaca sebelum tidur, doa-doa yang boleh dibaca sebelum tidur. Lepas tu kita letak. Kalau kita belum hafal, kita letak, maksudnya kita letak dekat kertas, tulis kat kertas, lepas tu kita letak bawah bantal ke, dalam bantal ke. Jadi setiap kali sebelum tidur kita ambil kertas tu, kita baca apa yang perlu dibaca sebelum tidur. Antaranya ayat ini, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas wa ma anzalallahu minas samai min ma'in fa ahya bihil arda ba'da mautiha وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi, silih bergantinya malam dan siang, bahtera yang berlayar di laut membawa apa yang berguna bagi manusia, dan apa yang Allah turunkan dari langit berupa air, lalu dengan air itu dia hidupkan bumi sesudah mati, yakni keringnya, dan dia sebarkan di bumi itu segala jenis haiwan, dan pengisaran angin dan awan yang dikendalikan antara langit dan bumi. Sungguh terdapat tanda-tanda keesaan dan kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala bagi kaum yang memikirkan. Kerana ia mengandungi manfaat-manfaat yang banyak, di antaranya dapat membantumu menghafal Al-Quran dan tidak akan lupa apa yang telah dihafal. Kerana itu bacalah sentiasa setiap kali hendak tidur pada waktu kapan sahaja, yakni siang ke malam ke boleh baca. Dalam kitab Al-Itqan karya Imam As-Suyuti disebutkan, Ad-Darimi meriwayatkan daripada Al-Mughirah bin Syubai'i, salah seorang sahabat Abdullah bin Mas'ud, bahawa barang siapa membaca 10 ayat dari surah Al-Baqarah ketika hendak tidur, ia tidak akan lupa hafalan Al-Qurannya. 4 ayat daripada awal surah Alif Lam Mim Dzalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Lepas tu ayat kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sampai habis. Wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Lepas tu 2 ayat sesudah ayat kursi, la ikraha fid din qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha wallahu samii'un 'alim. Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur walladzina kafaru awliya'uhum at-taghutu yukhrijunahum minan nuri iladh dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Itu 2 ayat setelah ayat kursi. Kemudian 3 ayat akhir surah daripada apa? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Yang terakhir, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, sampai habis. Nah, jadi 10 ayat ni dibacakan sebelum tidur menjadi asbab apa yang kita hafal tidak lupa. Jadi kita tulis tadi ayat tadi, inna fi khalqis sama. Lepas tu kita baca pula surah Baqarah ni 10 ayat. 4 ayat pertama, 3 pertengahan daripada ayat kursi, dan 2 ayat selepasnya, dan 3 ayat terakhir. Asy-Syarji dalam kitabnya Al-Fawaid mengatakan bahawa Al-Kalbi mengatakan, saya mempunyai anak yang selalu lupa setiap kali membaca sesuatu dari Al-Quran. Lalu saya bertemu dengan seseorang yang mengatakan kepada saya, tulislah dalam cawan air surah Ar-Rahman ayat 1 sampai 5, surah Al-Qiyamah ayat 16 sampai 19,
surah Al-Buruj ayat 21 dan 22, lalu tuangkan padanya air zam-zam dan minumkan pada anakmu, nescaya dia akan hafal Al-Quran insya-Allah. Demikian disebutkan oleh Al-Habib Ali bin Hasan Al-Atas dalam kitabnya Al-Qirtas. Nah, ni pun salah satu cara juga untuk hafal. Tulis dalam pinggan surah Ar-Rahman. Yang ini tanpa berdakwat lah, kita tulis je ayat 1 sampai 5, Qiyamah ayat 16 sampai 19, Al-Buruj 21 dan 22. Kemudian tuangkan air zam-zam, lepas tu kita minum ataupun kita bagi orang minum, insya-Allah dapat hafal Al-Quran. Syekh Muhammad Al-Umari dalam kitabnya Al-Bahrul Anwar ketika menyebutkan manfaat-manfaat Asmaul Husna mengatakan, barang siapa yang menjadikan kebiasaan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala Al-Alim, nescaya dia dapat berbicara tentang ilmu yang belum diketahuinya dan muncul hikmah dari lisannya. Sedangkan nama Allah Subhanahu wa taala Al-Badi', orang yang menyebutnya akan selalu diberi ilmu-ilmu ilahiyah dan Allah akan memunculkannya ilmu-ilmu pada lisannya. Mungkin kalau kita tak ada amalan, kita boleh baca Asmaul Husna sekali. Kita boleh baca Asmaul Husna satu kali satu hari. Kalau kita baca sendiri mungkin lebih cepat. Mungkin naam. Seorang syekh mengatakan sesungguhnya banyak membaca dan menjadikan kebiasaan ucapan Bismillahirrahmanirrahim dapat menggantikan kedudukan seorang guru murabbi, seorang syekh mursyid murabbi, guru yang membimbing dan mendidik bila seorang pelajar belum menemukannya dan sangat memerlukannya. Ukuran banyak membaca hurufnya dalam sehari semalam adalah paling sedikit 722 kali. Paling sikit baca Bismillahirrahmanirrahim 722 kali. Al-Habib Kazim As-Sagaf menyebutkan antara amalan yang boleh kita lakukan Bismillahirrahmanirrahim adalah baca Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 21 kali sebelum tidur. Ini pun boleh tambahkan juga dengan amalan sebelum tidur tadi, surah Baqarah 10 ayat, lepas tu tadi satu ayat Inna fi khalqis sama, lepas tu baca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali, menjadi asbab kekuatan pada tubuh badan. Lepas tu kalau ada kemampuan nak baca 722 kali setiap hari, bismillah. Tak boleh baca setiap hari, baca seminggu sekali. Tak boleh baca seminggu sekali, baca sebulan sekali. Tak boleh baca sebulan sekali, baca setahun sekali. Tak boleh baca setahun sekali, at least baca sekali seumur hidup. At least kita dapat amalkan sekali, satu amalan tu dah khalas. Zikir berikut ini dibaca sebelum memulai pelajaran dan termasuk yang dapat menyebabkan futuh, keterbukaan sebagaimana disebut para salaf. Sebelum belajar baca ni, Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim adada kulli harfin kutiba au yuktab abadal abirin wa dahrud dahirin subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Demikian disebutkan oleh Habib Ali bin Abdul Rahman Al-Mashhur dalam kitab Lam'ah An-Nur, dan ia meriwayatkan daripada Habib Umar bin Hasan Al-Haddad. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan manfaat dan keberkatan mereka kepada kita. Amin, Allahumma amin. InsyaAllah kita berhenti di sini. Kita akan sambung pada pengajian akan datang minggu depan last insyaAllah. Lepas tu raya. Naam. Kita dah berada pada separuh akhir daripada bulan Ramadan. Dah separuh pertama dah berlalu. Kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala seperti mana Allah berikan kesihatan kepada kita pada 10 pertama Ramadan, diberikan lagi kesihatan, bahkan ditambahkan kesihatan dan kesungguhan untuk kita beribadah. Adik-adik semua dah berapa banyak Quran baca? Siapa yang paling banyak baca? Ada yang dah baca 5 juzuk sepanjang Ramadan? Ada yang dah baca 5 juzuk? Ada yang dah baca 3 juzuk? 3, InsyaAllah. Yang belakang, adik-adik, ada yang dah baca 3 juzuk? Ada. Naam. Kita cuba tambahkan, ada masa lapang kita cuba baca Al-Quran. Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala baca khatam berapa kali di bulan Ramadan? 60 kali khatam. 1 kali khatam 30 juzuk,
10 kali khatam 300 juzuk, jadi kurang lebih 900 juzuk yang dibaca oleh Imam Asy-Syafi'i. Sehingga Allah Subhanahu wa taala berikan pelbagai pembukaan, pelbagai ilmu kepada Imam Asy-Syafi'i. Asbab untuk kita nak dapat pembukaan dalam ilmu adalah dengan memperbanyakkan amal ibadah, antaranya Al-Quranul Karim. Allah Ta'ala alam. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala manfaatkan kita dengan ilmu yang disampaikan dan berikan kita kekuatan untuk beramal dengan ilmu yang kita dengar. Kerana ilmu ni kalau tak diamalkan akan lupa. Ilmu kalau tak diamalkan akan lupa, akan hilang. Allah Ta'ala alam. Nashhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Nashhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Nashhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna ya karim. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القتر أنثى وذكر ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخل أتقياء علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك وجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.